Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos drenta den bo kas awe atrobe ku un programa sumamente interesante i un programa ku aparte di interesante ta yena nos ku satisfakshon. Semper nos a bisa ku na Kòrsou tin institushonnan òf aktividatnan ku ta funshoná i ku ta i ku ta funshoná ku éksito Danki na boluntario, danki na e boluntariado ku hopi hende ta ehersé pa asina por funshoná i pa asina nos por tin tantu éksito den e aktividatnan deportivo ku nos ta disfrutá i ku nos ta gosa asina tantu den nos komunidat. Si tin aktividatnan sigur ku ta ku ta run a base di boluntariado ta deporte. Gran mayoria di nos ekiponan deportivo ta funshoná a base di coach ku ta ku ta voluntario, mayornan ku ta yuda den e aktividatnan komplementario di e hóbennan i personanan ku ta yuda tambe den e organisashon i di e mantenshon di sierto aktividatnan ku ta keda hala rosea danki ku tin boluntarionan ku ta pusha e aktividat i ku ta pusha e fanatikada pa asina nos deporte por floresé. Pa mi no bai sita mas ku un ehèmpel ku nos tin, nos tin awe den nos estudio un ehèmpel di esei. Deporte sigur tin masha hopi disiplina i den sierto disiplina tin espesialidat i den sierto espesialidat tin esnan profeshonal, tin esnan amateur, tin esnan ku i tin un grupo den nos komunidat ku kisas no tin e kondishonnan físiko pa partisipá den un tim di deporte di un manera normal, manera tur mucha, manera tur hóben ku ta drenta den un ekipo, e ta haña training, e ta bai kompetí òf e ta kompetí lokalmente, e ta bai bon, e ta bai den esnan ku kisas no ta yega na e tòp, pero e ta gosa di e benefisio di praktiká deporte. Manera semper nos a tende for chikitu, Mente sana, kurpa sano. Tin biaha, lamentabelmente, tin di nos hóbennan ku no tin e privilegio di partisipá normalmente den un ekipo di deporte. Sin embargo, nos ta mira ku den e weganan Special Olympics i den e diferente otro aktividatnan pa hóbennan spesial, Nos tin basketbolista, nos tin maratonista, nos tin triatlon, nos tin diferente aktividat. I na Kòrsou nos tin diferente persona ku ta duna un man pa e deporte di hóbennan speshal sigui floresé. I nos tin, nos a kosechá medayanan, nos a kosechá un posishon internashonal den e deportenan speshal. I ta p'esei awe nos ta konta ku bishita den nos estudio di Mariela Romero i Juni Harms, dos persona ku no mester di introdukshon pasobra nan ta personanan konosí den e mundo di voluntariado, di deporte i hende ku ta dediká tempu pa nos hóbennan speshal. I esei ta algu ku nos tin ku no solamente gradisí, pero selebrá pasobra no ta hopi hende ku nos ta haña awendia komo voluntario. Promé ku mi pasa pa e invitadonan, mi kier a bisa ku den algun programa poko dia pasá nos a bolbe toka e tema di voluntario i den e kombersashon a surgi un punto ku mi ta haña importante pa resaltá. Shonnan, e úniko satisfakshon di un voluntario ta e sati, laga mi sey na spañó pasobra ta un frase ku a keda grabá for di mucha den mi kabes, la satisfakshon del deber kumplido. Ora ku bo ta hasi un aktividat komo voluntario i ku bo ta logra esei ta e úniko satisfakshon i e satisfakshon di mira ku ta forma parti di e deber ku bo a kumpli, di mira e resultado i di mira esnan ku a partisipá. Pero e e forsa sigun mi, e forsa, e energia pa e voluntariado traha ta e rekonosimentu. Mi sa ku mayoria di nan no ta hasié pa niun hende bin bati riba su skouder, ni pa bin dunele un trofeo, ni pa bin dunele un sen. No, nan ta hasié ku amor pa loke nan ta hasi. Pero ora ku tin rekonosimentu, mi ta kere ku nos mester kuminsá pensa ku nos mester di hóbennan boluntario. Pasobra e energia ku e boluntariado ta eksigí, ku ta rekerí, ta energia ku nos no por dun'é. ora ku nos tin ochenta, noventa aña. Enton nos tin e tradishon di duna homenahe ku tur tur honor, ami no tin ningun sorto di krítika riba esei, na nos grandinan ku a sirbi komo voluntario. Pero nos voluntarionan hóbennan tambe mester di un rekonosimentu. Ku tur respet pa nos grandinan ku mi bosnan sa ku mi ta stima bosnan i mi ta gosa ora ku tin krus di mérito, ora ku tin tur e sorto di rekonosimentunan, pero mester krea estímulo pa nos voluntarionan hóben pa nan sa, pa nan tende ku nos ta konsiente di nan labor importante ku nan ta desaroyá den nos komunidat. Wèl, mi ke introdusí nos invitadonan djawe, ku mi a menshoná kaba, nos amigo Juni, nos amiga Mariela, ku ya for di hopi tempu ta bishitantenan di nos estudio, i pa mi ta un plaser di kompartí ku bosan. Shonnan felis anochi. Danki pa ti. Bonochi, danki pa aseptá. Seca nos, pa nos ta seca bo tambe. No, un placer masha grandi. Mi ta contento pasobra, en berdad, ami ta un voluntario di curason. Mi profesion y parti di e hecho cu mi ta na Corsou hoendia, despues di cuarenta y pico aña, ta el a nace for di voluntariado, pero e historia lo bira mucho largo. Nos tin na Corsou, Juni, semper nos a bisa ladies first. Anto, Marielita, nos tin den nos komunidat un, un grupo di hóbennan speshal ku ta reuní a base di kiko. Esei ta e tema ku nos a bai papia ku Juni, pero pa mi por kuminsá ku Mariela, mi ke djis menshoná e, e kon nos ta agrupá nos hóbennan, kon, kon, kiko ta, pasobra Special Olympics Ta un un organisashon internashonal ku a risibí nos atletanan. Pero kiko nos tin na Kòrsou? Bon, na Kòrsou nos tin e fundashon Special Olympics Kòrsou, Special Olympics Curaçao. Anto e atletanan spesial ta bai hasi deporte, sea ta un be pa siman òf nan tin un skema p'esei. Nan ta praktiká deporte, ya. Pa nan por desaroyá nan mes ta atletanan òf hendenan mas independiente ku ta posibel. Atletanan spesial ta atletanan ku tin un desabilidat intelektual, pues nan tambe mester di oportunidat manera bo den bo mes introdukshon bo a bisa pa praktiká deporte riba un nivel haltu. Anto esei Special Olympics ta brinda, tin diferente coach, anto diferente ramo di deporte tambe. Ami mes ta boluntario di bowling, e deporte di bowling. Ok. Pasobra mi mes tambe ta Tabata practica. un coach. Sí, mi ta boluntario. Den e ultimonan aki mi a cuminsa pra bira mane mas cu un coach. Pasobra di mes prome cu bo yega coach bo tin cu train prome. Mi tambe a bay afo cu e atletanan special aki recientemente. Pues di mes bo ta sigui crece. Anto ya awor aki mi ta tur djarason mi ta yuda e team di na bowling. Ok. Tremendo. Bosnan tin un actividad pendiente Sí. pa bai afó ke Correcto. muchanan y Correcto. bosnan lo bai tin un recaudacion di fondo, un fundraising. Correcto. E ta asina cu recientemente nos a bai afó na februari di e aña aki. Nos a haña invitacion, of nos, Special Olympics Kòrsou a haña invitacion pa participa na USBC Championships pa Special Olympics. E tabata un reto pa haña e fondonan e momento ei, danki na diferente sponsor ku a kontribuí, nos a logra sera e montante i nos a bai ku un tim. E tim aki a konsistí di ami mes persona, un kolega di mi Anuar, pasobra nos ta di MCB Bowling Team, anto nos a uni huntu ku e atletanan spesial aki nos a bai afó. Nos a train durante sigur un dos luna largu, nos a gana medaya di oro. Oh, den great, team. great, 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 Hopi great. orguyoso. Anto nos a gana dos medaya di brons tambe komo dòbel. Ke men hende Ok. muhé dòbel, hende hòmber. Anto mi tin ku bisa tabata algu hopi great. Kòrsou a pone un stèmpel hopi grandi, nos a hasi un impreshon asina grandi ku fe na momento ei ya kaba nan a ekstendé un invitashon pa nos bin otro aña ku Dios ke, na Oh, binti binti great. seis. Anto e meta ta pa nos bai ku dos tim. Dos tim ta nifiká kuater atleta spesial anto kuater partner unifiká ku ta bai partisipá. Anto huntu ku e coach tambe. Anto otro aña ku Dios ke e kampionato ta bai ta na Las Vegas. Anto e ta bai ta na e stadion di bowling di mas grandi na Merka ku ta Bowling Stadium na mundu actually. Tin 74 lane, ku ya kaba e kos ta algu hopi impreshonante. Anto mi tin ku bisa e atletanan spesial aki no kere ku bo ta bai bai hunga bowling, ah no, e bai gòter no ta nada. No, tur regla internashonal ta konta pa nan tambe. Pues es desir komo coach bo ta train for di na Kòrsou kiko ta e reglanan di e wega, kon pa bo tira, kon bo ta release e bala. Dus e ta algu ku ta un wega disipliná òf den tur loke Special Olympics ta hasi no bowling so, e parti di disiplina tambe pa ora bo ta praktiká deporte anto ora bo ta bai representá Kòrsou. I naturalmente bo ta keda focus ku e atletanan ku no ta nada ku bo no gana, e echo ku bo a bai tambe ta nifiká hopi pasobra bo ta tin e kurashi ku bo a bai. Pues e parti e ta un eksperensia pa nan. Mi tin ku bisa e ta un eksperensia pa ami tambe. Komo boluntario mi no por splika un hende kon bunita e kos ei tabata ta. Mi tabata drumi den kamber ku mi atleta, mi tin ku sòru pa e kome, bebe, wak pa su unifòrm ta bon, si tin ku bebe remedi, bebe remedi. Dus e ta parti di hunga bowling, bo ta bira su amigu, su mama, su tata, su ruman, tur kos di dje e momento ei. Anto mi ta haña hopi great ku nos a logra. Nos a representá Kòrsou, nos a gana oro, nos a gana bròns. Anto awor aki komo boluntario mi ta sigui yuda Special Olympics, m'a commit ku esei tambe. Anto m'a nos a yega huntu ku otro koleganan di MCB Bowling Team ei ban organisá un fundraising ku ta un bowlathon pa nos por rekaudá fondo. Anto ku esaki nos ke kuminsá e granito pa nos por yega Las Vegas otro aña ku Dios ke. Sea ku ta ami ta bai komo bowler òf komo coach òf komo whatever, komo públiko mes, pero mi ta haña ta na su lugá pa duna e atletanan aki un plataforma ku nan por ya floresé, ta mustra kiko nan tin aden. Pasobra nan tin hopi mas di loke nos ta kere. Ok, ok. Nos ta bin bek un djis aki ku e e rekaudashon, pasobra basikamente e invitashon ku mi a ekstendé na nan ta hustamente pa wak di ki manera nos, ami ta duna mi parti i bosan por duna esun di bosan pa nos por logra ku e muchanan aki por bai partisipá den e próksimo evento. Awor Juni, nos tin un un kantidat grandi di hóbennan den deportenan spesial, pasobra mi a yega di mira na SDK, mi ta suponé ku ta training loke mi a yega di mira òf mi no sa si ta kompetensianan lokal, pero nos tin nos tin un un kantidat basta numeroso. Kuantu disiplina nos tin den deportenan spesial? Oké, na promé lugá, danki pa bo introdukshon elokuente. Mi a gusta e introdukshon kaminda bo a touch hopi kos importante di deporte pa persona spesial. Al momento nos tin seis deporte ku ta train, anto e ta on off, nos ta restrukturando pasobra manera Mariel a bisa awor ei, e parti di manpower, e parti di forsa humano ta keda importante, e parti di voluntario vooral. Pasobra ta keda dificil pa bo haña the right person for the right kos. Bowling tin e, pero nos ta bringando pa e otro deportenan. Nos tin natashon ta bezig ta train awor aki, futbal, powerlifting, bowling, bolas, triatlon. Atletismo mester kuminsá, pero atrobe nos ta restrukturando, nos ta spera ku por ta e voorjaar aki mes, e parti promé ku vakantie aki mes nos kuminsá ku un par di training session, pero sigur sigur nos ta kuminsá den augustus ku tur e sportnan di nobo. Pakiko? Pasobra nos sibi gana di Reino, Kingdom Games nos yama nan, tambe na Kòrsou, internashonal, ku tur henter, tur e kingdom, manera mi bisa, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, Boneiru, Tin Aruba. disiplina di deportenan pa hóbennan spesial tambe? Si, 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 e ta pa pa nan, e ta Ah, Kingdom Games, ese si, si, kompleto yes. ta pa, Si, ok, si, ok. Kòrsou lo lusi, pasobra nan a kabi bin, nan a kabi, e delegashon a kabi sali bai, anto e weganan, e deportenan ku lo ta estrená ta bolas, Futbòl unifiká, òf futbòl kisas no unifiká, pero ta bira shete kontra shete, zwemmen, ke natashon, atletismo. Dus e kuater nan i powerlifting dor ku tòg nos tin hopi influensia den Karibe, nos ta bas'é komo demonstration sport. Pakiko? Pasobra ounke hopi hende ta kere Kòrsou tin basta un nivel basta haltu di entrenamentu etsetera, anto ora nan a bin SDK nan a kabisa bai bèk awor aki Merka ku Europa bèk. Nan a keda impresioná tòg ku ku nos infrastruktura. Pasobra bo tin kompar'é ku Karibe, bo tin kompar'é ku Merka. Kaminda bo tin 64 bar di bowling. Anto nos lo tin komo deporte sosial pa e otro islanan tambe ser rekonosí ku bowling, pasobra nos ke pa nan tambe mira ku bowling ta un tremendo spòrt pa persona ku disabilidat. Nos tin e sosial. Entonces esei nos tin al momento. Un skarsidat di boluntario. Bowling ta saka kara, ta p'esei tambe nos ta purba di stress pa bowling tambe. Un otro motibu tambe ku nos ta karga e proyekto di bowling aki komo direktiva i komo national director tambe persona ta ku e wega mundialnan den binti shete lo no tin bowling. Dus bo ta train, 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 bo ta train pa un meta. Den tur deporte bo ta train pa un meta. Abo bo ta train aña den aña afó anto bo ta haña e oportunidat, dus esaki ta e oportunidat. Anto mirando tambe e e promoshon turístiko, mirando tambe kon nan a embrace, pasobra e nan ta bin Kòrsou tambe, nan tambe ta interesá awor aki, nan tambe ke bin. Dus p'esei nos a nos a karga e proyekto di fundraising aki pa pa Reino, ta Reino ta? Las Vegas, pa e e e weganan. Ok. M'a komprendé ku nos tin un video ku nos ta bai kompartí ku nos televidentenan pa bosan mira un tiki mas di aserka nos hóbennan den akshon. Wel, esei ta un parti. Ki, kiko nos a kaba di mira, Mariela? Kiko esei ta presis? Esei ta un kompilashon di e um, partisipashon di e tim di Kòrsou na e United States Bowling Championship ku a tuma lugá na febrüari e último, ku nos a gana oro ku bròns. Ok. Um, nos a bai ku e atletanan Julian Apostel, Ku Juliana Marmolejo nos a bai. E tabata hopi hopi great. Wanneer bo mes ta mira, pa mi tabata e prome experiencia como deportista den un plataforma internacional. Dus pa ami mes e tabata mane hee, wow. Dus bo por imagina bo pa e atletanan kiko nan ta sinti tambe, ha. Anto tabata hopi great pa bo mira ora bo kana yega tur hende ta mesun kos ku kalke. Kompetensia internashonal, bo ta kana riba un tras di otro, nan ta bati man, anto ora toka himno di Kòrsou bo ta sinti bo asina orguyoso, dus tabata hopi hopi great i mi ta kontentu ku nos por a duna nos aporte komo deportista, mi por papia pa ami pero mi ta papia tambe pa mi kompañero ku a bai huntu ku mi Anuar, i tambe foral MCB bowling team komo team di deporte nos a. brasa e deporte di bowling di Special Olympics aki pa nos tambe duna un granito. Mi es e parti di mi no por keda sin bis'é ku MCB ta duna nos e oportunidat pa hasi esaki tambe. Dus mi ta haña ta great ku komo team nos ta kolaborá ku Special Olympics. Ta algu ku bo tin ku duna bèk, no ta solamente gana medaya te kos, pero kiko nos komo deportista ta duna bèk. Anto si bo por duna bèk dor di praktiká e deporte ku nos mes gusta, ku atletanan ku tambe mester di yudansa, ban pa hasi el e mas mihó, ban pa duna tur hende un chèns, mi ta kere ta hopi great. Anto mi tin ku yama danki tambe, mi ke probechá ègt pa mi programa un kaba bai laga mi na otro boluntarionan di bowling ku tambe a ta hunga un ròl hopi grandi ku ta Shamila, Tito, Patricia ku a biaha huntu ku nos, anto sin konta, mi no por keda sin bis'é, e ta lo e rabia ku mi, pero Roland ku ta e head coach di bowling, e mes no por a bai, a duele masha hopi mes, pero nos a saka kara, nos a bin ku medaya, anto mi ta kere ku sin dje, sin su dedikashon, e atletanan no ta asina komprometé ku e deporte manera nos a mira. Anto nos ke kumpli vanuit nos banda komo boluntario tambe, nos ke kumpli huntu kuné tambe pa hasi e deseo ku tur atleta por tin nan mes material tambe, nan mes sapatu di bowling, nan mes bala di bowling. Anto tiki tiki dunando tur e oportunidat di eksperensiá deporte riba nivel internashonal. Supongo bai bin ta un deporte ku tur deporte actually dor di bai internashonal. Manera mi a bisa den kuminsamentu, bo ta duna nan e oportunidat pa nan ta mas independiente, mas konsiente i mi ta kere tambe mas, komo di bisa, self aware, nan ta mas kuhé pa e desabilidat ku mi tin aki no tin nada, pasobra mi tambe por. Anto mi ta kere esei mester ta importante pa nan ku ni maske kiko pasa, konfiansa den bo mes pasobra bo tambe por. Johnny, e e training di nos hobennan riba tur disiplina, ya, ami konosé bo trahando ku e hobennan spesial for di hopi aña i muy spesialmente ora ku nos tin ku bisa ku ta a base di boluntariado e kos aki ta bai, kon nos ta hasi? Pasobra mi ta suponé ku un persona ku ta bai train un hoben spesial aparte di manehá e disiplina deportivo mester tin un un sikiera un formashon previo di kon pa atendé pasobra e hoben aki nan ta nan ta masha pret nan pero nan no ta fásil. Herman bo sa wow e kos ei ta dura tres programa pero ok nan mi purba di nutshell. Pa kuminsá nos ta hopi agradesido ku gobièrnu via FDDK tin un un parti ku nan ta kubri pa deporte pa persona spesial. Pero fuera di esei bo debe bisa bo tin ku traha ku voluntario pasobra esei no ta yega pa bo karga tur e deportenan foral pasobra e deporte ta tuma lugá tambe anochi, atardi i den wikènt. Tin dos parti, tin e parti e mester tin un balansa, bo mester tin e sabiduria tékniko deportivo. Pero tambe bo mester tin empatia, e e gane, e e e sacrificio ku bo ta hasi, ku tur tiki extra, mi ta bisa ku tur deporte mes ku bo tin ku hasi sacrificio, den Little League whatever, pero pa kesun aki bo mester tin empatia i komprenshon di e disabilidat, ku bo ta aseptá anto ku bo ta trata nan derogatorio, bo sa bo ta trata nan nètjes, anto bo ta keda ke rèspèt pa hisa nan un nivel alto. E ta tuma tres programa pa nos papia over e parti. Pero mi ta bisa si ku mester un balansa, pasobra ku bo tin un persona super tékniko ku ta konsentrá riba gana so, anto mi ta bai riba e parti ku Mariela bisa ori, e parti sosial, e parti desaroyo propio ei, desaroyo humano ei ta hopi importante si kos. Hopi importante. La duna un par di voorbeeld, pero mi por duna mil voorbeeld mas. Anto ku e coach lo realisá esei, ku e ta solamente bezig ku e parti tékniko, pero no e parti ku De bes en cuando bo tin cu laga nan dal nan cabes bay saca e comida nan mes, lugar di saca pa nan, pasobra nan nan tin cu siña, bo tin bin bek y bisa hey bo a saca carni so, un voorbeeld mas esei of bo a bebe lechi chocolate, e cu favorite cu ta bisa, no nos ta bebe lechi chocolate, nos ta biaha nos ta bebe chocolate melk pasobra bo mester aki dus bo tin cu duna nan e chance un rato pa nan haya e e e experiencia ey. Anto tin bia ta vervelend pasobra bo tin bia ku mama, bo tin bia ku tata, bo tin bia ku famia, anto bo tin bisa famia lag'é, lag'é, lag'é pa e mes hasi su kos. Mi ta mi ta interrumpí bo un pregunta Juni. Mi ta suponé ku un hoben speshal ta meskos ku kualke persona solamente ku e tin un kondishon di diskapasidat. Pero mi ta hasi aklaratorio pasobra nos no por generalisá. Pero den bo eksperensia Kon mayoria di nan ta handle ku pèrdida ora ku nan pèrdè? Wèl, tremendo, mi ta duna un voorbeeld. Anto e e wak, e ora e esun bai afó, e otro tambe ta wak tambe ke desaroyá, pasobra bo tin meta, no solamente bai afó, wega nashonal tambe. Wak, nos ta skohe nan. Obviamente bo no por biaha ku tur hende pa loko, pasobra bo tin ku tene kuidou ku nan Kondishon mes, si. kondishon médiko, etsetera. Pero Tra e manera ku nan mes tambe ta trata nan mes i ta purba di trata nan mes ta un stimulo pa nan bai. Mi ta tin atleta anto mi ta mi ta bisa pasobra esaki mi ta duna ehèmpel kema Raylon bon amigu di nos Raylon tabata hunga basketbal ku mi tempu nan anto e ta kore mi tras morde mi Denley tambe Denley kuando bai Denley ta esun semper ku ta kanta kontenti Denley ta kore mi tras mi kita bal e ta kore mi tras morde mi. Dios sa por ke si ta papia ku Nelly ku Rylan tende ku bo sigui asina aki bo no ta bai bo no por ni partisipá pa medaya bo no por ni partisipá pa bo bai kampamentu ku Special Olympics bo no por partisipá haña un chèns pa bai afó anto e kos ei konke ku nan tin disabilidat nan ta realisá esei anto nan ta kambia nan aktitut anto esei ta pa ku kualke persona ku disabilidat òf sin disabilidat e mucha den Little League tambe ku nan sa kaba wega konstante e coach a bisa bo hey mi bo ta un bergwensa pa Kòrsou mi no ta bai ku bo. Mi mas ke kon bon bo ta. Dus. Sí, e ta e ta e ta un e ta keda un kos ku bo tin ku train. Anto e ta kar un training regular, bo ta train riba sierto kos. P'esei mi bisa e coach no ta solamente teknikamente mester ta kapas, pero e parti sosial, e parti edukativo, e parti di guia e hoben pa ku kome, pa ku uniform, pa ku trato, pa ku lenguahe, tur e kos ta un ròl grandi. E mi tin ku hal in tambe, hak in riba loke Juni ta bisa. Si bo wak e tur djarason, e ta e rutina tambe ku bo tin ku e atleta. Ok, tur djarason bo ta bin bowling. Ok, ora bo bin bowling no ta nada ku bo bai tira el a bai den e gutter ku bo no a tira niun pin. Ora bo bin bek seka nos, ey, high five, next time bo ta hasiel mas mihó. Nos no ta yora, nos ta ban p'e atrobe, nos ta bole hasiel di nobo. Dus e ripitishon anto e keda bisa, no, no ta nada ke bai malu, ban pa bai, next one nos ta bai mas mihó. Ke ben en bèrdat mi ta sluit aan na loke Juni ta bisa, anto mi ta mir'é mi mes tambe den mi eksperensia di tur djarason, ku téknikamente bo tin un rulan ku bo sa ku hey tèknik, mi ke men maestro, pasobra ta mi mes tambe ta mi coach. Pero en bèrdat bo tin un team tambe rònt di bo ku komo head coach ta bisa ok ban yuda pa e atletanan aki tambe apsorbé loke nan a siña. Ku ok, una bes Roland bisa bo ban esaki, ban ripití dos, tres bia. No ta kos ku bo ta haña el den un bia tampoko. E por dura por ta dos luna, pero ta gewoon e pasenshi nos mester tin. Komo coach, komo boluntario, atleta spesial, nan mester tin, bo mester tin pasenshi. Hopi pasenshi, empatia, anto gewoon bai p'e. Ami ta enjoy tur dia, mi por bai tur siman ku mi bai ta e momento ku pa ami ta relax. Mi por tin un siman super druk na trabou, yen di stress, pero djarason shetor pa ochor ta mi momento ku mi ta relax, mi ta enjoy ku mi atletanan, anto ku mi ta lubida tur kos. Anto esei mi ta kere mester ta e ya e uitgangspunt ku tur boluntario mester tin ora nan bai hasi kalke trabou boluntario. Ke men hasi el di kurason. Anto bo ta mira ku e no ta bira un trabou mas, bo ta sinti ku ègt bo ta yuda. Un kos ku mi a mira ku atenshon òf ku mi a tende ku atenshon i ku a a kere ku ta tin reglanan speshal, pero boso ta bisa mi ku e regla ta konta presis pa nan mes kos ku. Korekto. Bo ta bai afó representá Kòrsou, esei ta konta pa bowling, e ta konta pa bolas, pa ora nan bai World Games, tur kos ta konta mesun kos. Mesun kos ku kalke olimpiada ku bo ta mira Juliana i Martina tur ta kore ei, mesun regla ta konta pa nan tambe, mesun kos. Professional Bowling Association tur kos ta konta mesun kos pa nos. Bo no tin mag di pasa foul line, bo no, si e kopita ya ta punto menos, ta konta presis presis mesun kos. Kambia di lane, nan ta yama esei bowling etiket, mes mesun kos e ta konta. Si tin adaptashon mes ta pa buta ku e atleta no wòrdu perhudiká. Pero regla ta strikto. Manera den natashon awendia e regla kambia, bo tin un false start ayo bo ta fereis. Duru. Imagina bo bai te mundial. Sí. Awo Johnny, kon e proseso ta kuminsá? Pasobra bosan ta un fundashon i i pero for di nivel sero te nivel ku e e atleta por bai afó. Kon e proseso, pasobra nan tin ku siña reglanan, nan tin ku siña realisá, ehekutá e téknika deportivo den kual nan ta partisipá. Kon ese proseso ta? Bo sa mes ta take care di esei? Let us take it from the beginning to the end. Laga nos tuma bowling por ehèmpel. E atleta ora ku nan tin wachtlijst pasobra bowling ta yen yen. Bolas tambe yen yen. Ora ku nos tin lugá pa atletismo, natashon, futbòl, powerlifting. Pero laga nos tuma bowling. E hoben, anto awor di nos ta bisa mucha, pero ta tur beta mucha. Hopi bes ta ta atleta grandi kaba of di edat. Foral den bolas ku bowling nan tin un edat mas haltu. Atletismo nos ta stimulá pasobra nos komo persona di 62 aña mi tin bo no ta bai kore shen meter mas, nos ta bai kore long, nos ta bai kana of bo ta bai gentleman's drive. Pero bowling ta deporte trankil, bowling ta Pero en todo caso, bo ta trenta como miembro, nos ta un fundacion, bo ta trenta como miembro, anto ari bo ta cuminsa train. Bo ta practica, anto nos ta, nos, nos tin bista riba bo con bo actuacion ta, con bo score ta. Pero e score no no tur be ta importante pasobra bo ta bai kai den bo klase me ku tennis tin klase A klase B bo bira kampion den klase B tambe no ami ku ku Herman bai hunga Herman bai hunga bola so ta bai den klase D nai pero nos ta pasa hopi si pero todo kaso si bira kampion den veterano so so no dus e ta mesun kon den special bo ta kai den bo klase bo ta kompeti den bo klase pero nos tin hopi kriteria bo tin un un regla di bisa. Higher achievement, anto e ta bai si ku e e atleta ku normal lo gana oro den e kategoria ei tin derecho pa e bai den selekshon. Dus bo ta haña diferente nivel den e selekshon, pero e ta wòrdu e ta wòrdu e ta wòrdu regulá. No ta manera bo ta bai ora yega einan e ta tira huntu ku ku esun di mamió di Merka. Den e kasa di bowling toevallig nos a bai ku nos top top of the line. Okay. Top of the line paso numero un nan por biaha mas fácil, medicamento, tur konan ku ta ta in place. Paso mind you, ora nan a bai, bo por bai ku ken ku ta ku tin problema médiko i epilepsia ke kona ei pasobra nan a biaha kuantu ora promé nan no ni drumi. Nan no ni drumi, nan ta bèl telefon Herman mi ta duna boso insight. Sí, sí, sí. Hende kita snel entusiasmá ku telefon ta keda pip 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 overheat. Bateria ta paga. Pasobra den entusiasmo nan lubida ku einan ta kuater ora di madrugá, anto awor nan yega hato airport einan, anto nan ta manera no sa yega. Sí, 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 sí. Pero en todo caso esei ta djis un voorbeeld pa mustra bo ku un atleta ku ta biaha internashonal, kòrda bon, dos ora promé na airport, e adrenalina no por pega soño, ke men bo tin ku biaha si, bo ta bo ta screen e atleta wak ke por. Anto úniko manera ku bo por kohe ta training tur siman, meet un tiki largo, nos weganan nacional ta dura largo, no dura henter dia. Ke persona no por wanta e koi, imposibel ku bo bia kuné. Dus tin tin un criteria, tin un un criteria of of advancement ku nos ta mantené, nos tin hopi bon bista dje. Fuera di esei atletanan tin ku yena un un forma médiko hopi hopi eksesivo, kaminda hopi bia nan tin ku bai haci keuring tambe. Hopi, nan tin ku bai haci keuring, nan ta pa loko nan ta bai. Dus tin tin diferente criteria pa nos tin sigur. Asina mes kos ta pasa, anto ri e coach wanneer el a bisa ta hañ'é ta bira e medico, e mama, e tata, e wela, contacto ku Kòrsou, ku kos a yega pasa ku nos, kos a yega pasa ku otro team kaminda bo ta haña bo ta bula den anto bo tin ku anto hopi beri e ta kai riba e head of delegation, national director e kas aki Patricia. Patricia trouwens mi tin ku menshoná ta hasiendo hopi bon trabou, e ta hopelijk e ta bini den mi, esei ta e meta di mi pa sanger nobo. Anto bo tin kuminsá ku hende yòn. Paso op un gegeven moment bo tin ku edat ku bo no tin e energia, e speed mas i otro otro kos ku nos ta move on manera bo kuminsá. Dus einan nos ta tin un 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 aserkamentu ku nos ta studia nan, anto nos ta diskutí, nos bisa esaki por, esaki por, duele, pero e parti di simpatia, empatia, anto despues duele ta e kos di mas. Ferfelu, pasobra bo tin ku tuma desishon ku ta hasi doló di Sí, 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 sí. Shona, i tin kosnan ku ta sosodé, mi tin un persona konosí, poko persona di bas edat, ku poko dia pasá bai afuera, keda bintikuater ora den un aeropuerto, ku problema ku vuelo, ku eseinan, anto e hóben aki tin tambe su rekerimentunan ku, ku, ku dado momento bo tin ku tene kuenta ku un kos asina, un, un hóben, un mucha den un edat relativamente yong, pero ku un problema di, di, di e magnitud aki tin bia, e, e ta, e ta un responsabilidad hopi grandi, Hopi grandi, un reconocimento hopi grandi pa bosan. I sowieso tambe mi tin ku agregá ku bia no kere ku bira boluntario di Special Olympics ta simplemente pa bo biaha. Dus mi ke kita esei tambe hopi Sí, sí, sí. lihé, Sí, sí, sí. pasobra kòrbon pa bo por bai biaha tambe ta un otro nivel. Sí. Pasobra pa nos mes, ami mes tabata mi prome experiencia como pa biahe cu Special Olympics. Ta cuestion di, ok, mi ta lanta ora cu mi ke, no, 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 mi tin un responsabilidad di un atleta ey cu mi tin cu corda, mi tin cu lanta, e tambe tin cu lanta, nos tin cu buta remedi, nos tin cu sòru pa buta su pañanan trempan. Dus no ta manera ta un biahe di placer, no, nos ta bay pa nos haci loke nos tin cu haci. I bo tin ku tuma e responsabilidat tambe, bo mester ta dispuesto tambe pa tuma e responsabilidat di kuido. Anto esei nos mester tuma hopi na serio. Dus e parti ei mi ke ègt enfatisá tambe ku no ta tur hende tampoko pa yega i bisa ei mi ta bira un boluntario mi tambe ta e bia. No, bo tin un responsabilidat di un atleta spesial huntu ku bo. Anto mi ta kere tiki tiki dor di tipo di aktividatnan manera esaki. E bowlathon ku e ta e fundraising paso bo ta bai mira ku nos ke. no yama eksponé, mi tuma den sentido negativo, pero laga e atleta ta mas serka di kompanianan i otro hendenan pa nan mira kiko ta bowling òf hasi deporte ku un atleta spesial. Pasobra bo por splika un hende hopi, pero ta ora bo mes eksperensi'é bo ta sinti kiko e ta. Ke ta un satisfakshon, ke ta algu ku bo por, anto ku ya atrobe bayendo bèk na e bowlathon, no solamente bo ta rekoudá fondo, bo ta aserká kompanianan pa koperá ku bo, pero tambe pa e kompanianan mira ku realmente na kiko nan sèn ta wòrdu investeer. Korekto. Ku nan ta mira ku no ta solamente biaha afó, pero ta e parti di biaha afó, e kuido, e parti di desaroyá e atleta, e parti ku e ta bira mas independiente, mas sigur di su mes i ku e no ta sinti el ménos paso e tin un desabilidat intelektual. Nos ta bai hasi un pausa kortiku, ku permiso di nos invitadonan i djis nos ta bai kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, tesey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, belek barata, pan cayente. Busca di bo, duchi crioyo. No bay niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Shona nos ta bek. Nos ta kontinuá un djis aki ku nos kombersashon interesante ku nos amigunan Mariela Romero i Juni Harms. Nos eh, ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, henter un organisashon na servisio di bo salú, un organisashon ku 45 aña dunando servisio no solamente Pensando semper den e palabra confiabilidad na prome lugar, pero Ku un vishon di kresementu na nivel di kalidat di servisio i na nivel di kobertura. Pasobra nos tin tambe nos Diagnostics Center ayá na Rooseveltweg. Nos ta invitá bo pa hasi un screening kompleto di bo salú aya na Diagnostics. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente di kas, produktonan fresku, berduranan, fruta i berduranan fresku, un piskaderia masha bon surtí i tambe un personal ku ta warda bo ku un smile pa duna bo e mihó servisio. Esei ta e meta di Bon Bini. Duna bo di Bon Bini. Esei ta e meta di Bon Bini. Duna bo e mihó servisio pasobra Bon Bini ta bo kas. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, nos tin pa bo un ekipo completamente profesional pa duna bo un servicio asina delicado y asina compleho den e momento cu un ser kerí ta bai di un forma inesperá of cu nos mes tin biaha tin cu bandona e mundo aki di un manera repentino. Famia ta keda atras no solamente cu e shock di a perde un ser kerí, pero un cantidad di tarea cu mester tuma lugar y cu bo mester lag'é den man di El Señorial. Profesionalismo y respet. Y na nomber di Sambil, Sambil cu un programacion super great pa e dianan aki, nos tin masha, masha hopi cos prepara pa e siman. Ya luna di mei ta na yegando practicamente na su fin y nos tin prepara Juni, juni ku un kantidat di sorpresa, ta bin e tempu di fakansi, ta bin mil i un kostionan ke men kuminsá prepará bo mes pa hasi bo plan kontando ku e lugá ku ta hopi mas ku un sentro komersial, e lugá di reunion den famia, Sambil. I na nomber di Curinde, Curinde creando un cantidad di oportunidadnan di negoshi, di inversion y di crecemento pa nos economia, pasobra nos a fortifica nos parkenan industrial y nos ta amplia cada bia mas tanto e netwerk di negoshi y di inversion riba tereno di Free Zone caminda nos ta specialista pasobra nos tin hopi aña manehando e merkado di Free Zone no solamente na Kòrsou pero den nos region. Ku rinde dunando un palanka fuerte na nos ekonomia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende punto com òf yama nos na 737 6000. Shona que nos ta back, nos ta continua cu nos conversacion interesante cu nos amigunan Mariela Romero y Juni Harms. Mi ta ke, si. Mi ke highlight un cos, no? Un punto cu ta bon pa trece dilanti. Ta pesey nos como bestuur, e bestuur, ami cu minister, nos ta highlight e parti di unified partner. Pasobra e ta manera un piedra ku bo ta tira den awa. E piedra ta krese, e ta ripple, enton e ta yega op un gegeven moment kantu kaminda tin efekto. Wak, e e e partner unified ei ku ta un atleta eigentlik ta, ta biaha manera atleta, e no tin derecho komo coach. El el a bisa un par di kos awor, eigentlik mi ta verwagt di dje di hasi e kos ei, mi ta verwagt di dje ke ta un hungadó promé ku tur kos. Ke ta yuda ta great. Pasobra bo tin ku trat'é komo atleta, e tambe tin ku, e por kibra ku regla bisa ora mi ta bai coach of so. Pues ta hopi importante ku nos meta di trece unification e ta importante pasobra tin un par di kos, arte, bailamentu, muziek i deporte. E no por, bo no ta diskriminá. Bo tira un bala meimei, un kolor kla, kolor skur, chines, whatever, nan ta kuminsá hunga bala, ta nos ta daña e blachi blanki. Anto ku deporte ta mesun kos. Asina ke nos por trese hende huntu pa nan pasa riba e parti di e persona e no, nan no konosementu, bo ta konsientisá nan usando deporte. Esei nan hasi. Esei nan ta hasiendo awor aki. Anto ora bo trese kompania den, un persona nos ta tin un tremendo, tremendo aktividat den binti tres aña pasá di bolas, kaminda MCB tambe ku Unified Partner nos nos a hunga huntu, anto tur e e e mihó feedback ku mi a heta. E bo sa no, el a cambia henter mi perspectiva riba un persona cu disabilidad hungando deporte, den solo, bolas hinter dia. Weliswaar den un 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 setting controla, nos control'é cu regla, pero esey ta e esencia di Unified, unifica, haci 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 deporte unifica, pasobra Herman tambe por ta un partner aki, por ta tira malu, pero bo bo score ta bal mesun dal di atleta ei, pasobra ta bai huntu anto, ok esei ta pa for de duidelijkheid ku ta hopi importante pakiko e na komprende pakiko e parti ki ta unified aki ta hopi importante pa nos, esei ta un forma pa yega den pueblo. Deporte ta uni, kon ku bo dòlte, kon ku bo mir'é, sea spesial o no spesial, deporte ta uni. E reglanan ta mesun pa tur nos tur. Si, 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 si. Awor, Un, ma nos a menciona e voluntarionan, nos a menciona for di inicio di organisacion, nos a menciona regla, tur eseinan, y nos a yega na e punto crucial di e entrevista aki cu ta e, e, e fundraising cu lo bay tuma lugar. Awo, mescos cu voluntario ta importante, e sponsornan tambe ta importante. Ma tende boso a menciona Maduro Curiels Bank na diferente ocasion, valga la propaganda, nos nos no nos no ta haci propaganda pa Maduro Curiels Bank, pero ami tin cu reconoce, por ehempel, como directivo di di e e evento di di Distinguished Gentleman's Ride, nos a bati na porta di Banco Maduro y Banco Maduro mesora a habri porta, el a contribui, e ta contribuyendo como san. Awo si nos ta bay bek cu tempo, Maduro Curiels Bank ta un dje institucionnan financiero cu mas a aporta pa e surgimento di un comunidad. Kico lo tabata di e comunidad di Corsou papiando economicamente si Maduro Curiels Bank no tabata ta ei pa financia tur e empresanan cu a surgi despues di refineria cu cu Banco Maduro a lanta y cu a a duna asina tanto. Awo. Pa bo yega na e e posishon den un komunidat, no solamente ta trasen, pero ta tambe bira parti di e komunidat. I mi ta kere ku esei ta un dje kasonan di di Maduro i Curiels Bank. Awor, si nos tin na e momento aki, Mariela, un evento hustamente pa sensibilisá nos industrialnan, nos komersiantenan, nos entidatnan di tur sorto, kiko ta presis loke bosnan tin komo komo evento i komo meta pa ku e próksimo evento na 2026? Ok, bo, e ta un pa 2026 ku nos ta bai Reno, Nevada, ku ta na Las Vegas. Nos a organisá yori komo fundraising un bowlathon. E bowlathon aki ta tuma lugá riba djasabra 21 di yüni di seis or pa nuebe or. E ta kompanianan por inskribí dor di manda un email na soc at curacao dot at gmail dot com òf nan por yama ami tambe ku ta sinku diesun 93 40 nan por yama mi anteori pa inskribí pa partisipá na e bowlathon. Nos ta bisa kompanianan, pero e por ta kompania grandi, e por ta kompania chikitu, e por ta un grupo di amigu tambe ku bo ta partisipá, pero ora nos tin seis lugá. Ku esaki bo por, ora bo inskribí bo ta bin ku bo tim, máksimo nuebe persona, bo ta bai hunga tres wega di bowling. Tres wega ke men kada wega ta dies frame. Dikon nuebe persona? Pasobra kada si bo ke bin tres e prome wega tres ta hunga e di dos wega otro tres ta hunga pero nos ta partner e team aki ku un atleta spesial. Oh, ok. Anto pa bo eksperensia pa bo mes biba e eksperensia pa bo biba e eksperensia di un Unified. Anto e ta hopi great pa e ora na final Tur pen ku basha abou, e total pen ta un montante. Nos ta, e biaha aki e ta sinku florin pa pen, dus na final si ta sinku shen pen, ta sinku shen be sinku florin, esei ta bo kontribushon na Special Olympics Bowling Team pa e bai Reno Nevada. Dus e ta importante pa un yamada pa tur hende ku ke partisipá, manda un email òf yama mi na telefòn sinku diesuno 23 kuarenta, anto bo ta inskribí. Esunnan ku tambe por ta no por sera un team, Kualke donashon chikitu ta yuda. Kòrda bo nos ta aseptá tur ta bon biní. Anto hopi grei ta tambe si bo no tin un tim, bo no tin e fondo, pero tòg bin bin animá e atletanan, bin wak e evento, anto eksperensiá pa bo mes komo públiko tambe kon dushi e por ta. Lo tin muzik di. DJ Boogeyman. Eh, ta bon. um, di mes e ambiente tambe ta super gezellig. E atletanan tambe ta hopi entusiasmá. Ki dia ta tuma lugar precies? E ta djasabra dia 21 di juni. Na? Na Sambil, na Dushi Bowling na Sambil. De bowling di Sambil. Sí, dus einan ya kaba tin suficiente lugar di parkeo. Um, bin trempan pa bo por um, pasa hopi dushi ku nos tambe i atletanan di Special Olympics. I nos ta tuma e florin bieu tambe. Nos ta tuma florin bieu, florin nobo. Tur ku no tin. Banco Central, bo No. Bo por bin ku flamingo, bo por bin ku turtuga, bo por bin ku kabai di laman, bo por bin ku tur kos. Sí. Anto mi ta ripití e email, ta socuraçao@gmail.com. Anto, ya, ègt bo no, si bo e montante ku bo tin no ta yega pa bo partisipá, no ta nada, bisa nos si ta 500 florin bo tin komo donashon, by all means, danki pa e 500 florin ei, pasobra ta yuda. Ya. Lo bai tin un buzon tambe pa esun ku ta pone un kos chikitu tambe. Sí. Lo ta bai tin un buzon. Mi tin ku bisa ku, manera bo ta bisa, nos tin sponsornan, bo tin un MCB ku ta para nos tras, pero mi no por Awoki mi ta kita un tiki MCB, mi ta kita un ratu, pasobra kon hopi bin komo boluntario mi ke tòg yama danki na otro sponsornan ku no a keda sin yuda òf ku kada be ora Special Olympics bati na nan porta nan tei, bo tin un Coca Cola, bo tin FDDK, bo tin ultimo ei tambe SOAB ku a koperá hopi bon ku nos. Anto nos, alblief? Digicel. Nos tin Curaçaose Wegenbouw, anto Vidanova Bank tambe no a worry ku tin un MCB ku no tin niun hende, no, nan tambe a join e movement aki di inklushon. Anto bo ta mira ku tòg deporte e inklushon ta trese kompanianan huntu, ta trese atleta huntu, ta trese boluntario huntu, pasobra nos tur ta hasiel pa un meta. Anto mi ta haña esei hopi great, mi ke yama danki na tur ku a koperá. Danki na e direktiva di Special Olympics tambe ku a kere den e proyekto, anto ku a duna nos tambe òf ami ta bisa ami, mi kompañero Anuar, nos tur di tim, el a duna nos e konfiansa van oke si bai bai organis'é nos ta para boso atras. Pasobra esei tambe ta importante ku bo ta karga ku e konfiansa di e organisashon tambe. Dus danki na un i tur. Mi ta spera ku nos mira tur hopi hende dia 21, anto hopi sèn drenta. Exacto. Pa nos hasi un bon impreshon na Kòrsou, Correcto. na I si internashonal. mi tin mag di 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 agre agrega un komentario pasobra m'a tende, m'a lesa sorry, riba rednan sosial ku dia ku nan a bin bèk ku su medaya, ku tur su orguyo, masha tiki hende i espesialmente di nos mandatarionan a bai risibí nan. Anto mi ta spera ku e bia aki, ku nan bin bèk ku nan medaya, ku nan orguyo i ku nan alegria, tambe nos mandatarionan ta bai risibí nan i nos hende di Kòrsou bai risibí nan, nos tur ta ban risibí nan i bati man pasobra mi sa ku nan ta bai bin bèk ku medaya trobe i bolbe laga e nòmber di Kòrsou hopi na haltu den un kompetensia ku sigur tin atenshon mundial. Danki na German pa No, e placer. plataforma ku nos a haña pa Placer. pa promove e e bowlathon anto pa ya promove e ya Special Olympics den su totalidat ku ta algu hopi noble tin hopi añanan ta bezig kaba ku boluntario anto mi ta kere ta bon pa Nos pa tur e kosnan ku ta biniendo awoki Kingdom Games, World Games, tur e deportenan tin un plataforma seka German. Mi ta apresia. Tremendo, tremendo. Ami ta hacié ku mil amor i kada bia ku ta nesesario, djis bel mi, nos ta inkete den otro pasobra e kos aki, e e programa aki ta un vehíkulo pa purba di duna un man pa konstruí un mihó pais. Esei ta nos meta fundamental. Juni, Mariela, danki pa e bishita i pa e labor bunita ku bosan ta realisando. Hopi éksito i mi ta spera ku pronto nos lo tende mas di e bunita organisashon aki i su logro hunto ku nos muchanan. Danki na bosan pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa otro. Bonochi Kòrsou! Felis anochi!